KH Lian YouTube channel panin nang muak kik leuleu ing ei le maw. Tuni May kha 14 ni in ah Chin State sung thuthang, Zogam sung thuthang pawlkhat gensukna nei leuleu ni maw. A masa in ah Chin State sung thuthang i gen masak ding ahih leh pen Mindat myo le Kanpetlet myo pen SAC te in ah nasia takin ah bom khiatna tunai huam sungin ah ong neikhia hi. A diakdiakin ah CDF Mindat te i ukna huam ahi Mindat myo pen galkapte in ah May kha 11 ni in ah nih vei bom khiatna nei in ah, tua khit tak ciangin ah May kha 12 ni in ah zong pen a ni khat bekbek in ah kua vei bang khiatna nei hi ci hi. Hih bangin bom khiatna hangin ah CDF Mindat te in ah galkap a mat uh mi li te in ah zong sih lawh in ah, inn tampi tak zong kisia hi ci in ah CPU, CPA te lam pan in ah laisuah khiatna ong nei uh hi. May kha 12 ni in ah zingsang lam nai 8 pawl in ah hih tawh kisai in ah a CPU, CPA, Mindat Chin People Army te i laisuahna tungtawn in ah a kitheikhia ahi hi. Hih bangin ah galkapte lam pan mate bom khiatna a neihna uh hangin ah CDF Mindat te in ah galkap, gal sung pan mate, hih Mindat myo lakna panin ah a mat uh mi li te zong si in ah, tua bek tham lo mipite i inn pen 15 bang zong nasia takin ah kisia in ah, kumpi inn tuamtuam 10 bang zong kisia in, tua bek tham lo mawtaw li zong kisia hi ci in ah pulakna neikhia uh hi. Tua bek tham lo in ah a liam a bai zong om in ah, hih a liam a baite pen mipite maw, ahih kei leh thautawite maw cih pen amau genkhiatna nei lian lo uh hi. Tua ahih manin ah hih galkapte bom khiatna pen nasia takin ah ong nei uh ahih manin mipite in ah no inn ciatciat ah leinuaite hoih takin ah to in ah kigingsa in ah om in, omkhopna cih limlimte zong pen i neih het loh ding, ei bek i om phot ding le tua khit tak ciangin ah drone tawh kisai in ah lauhuaina khat peuhpeuh om lai le zong pen kigingsa in ah pilvang takin ah om ding cihte CPU, CPA te in ah laisuah khiatna ong nei uh hi. Hih CPU, CPA cihte pen CDF Mindat tawh, CDF Kanpetlet tawh, CDF Matupi tawh hih teng kigawm khawm in ah thautawi khat in ah ong dingkhia uh ahi hi. Tua ciangin ah Kanpetlet zong pen May kha 12 ni nitak lam in ah nasia tak mah in ah bom khiatna a nei uh ahi hi. May kha 12 ni a bom khiat hun pen nitak nai 10 le minit 41 pawl in ah khiat hi in ah, Tada-U Vanleng kawn pan ong pai le Naypyidaw pan ah ong lengto jet fighter li in ah nasia takin ah Kanpetlet myo ne huam sung pen nitak nai 10 khit mun li mun nga bang pen nasia takin ah bom khiatna a nei uh ahi hi. Tua hi in ah tu laitak pen galkapte in ah mimal tampi tak maw, hih Mindat lam, Kanpetlet lam manawh dingin ah a kiging mahmah laitak uh hi in ah, amau i manawh nading Mindat Kanpetlet pen nasia takin ah bom khiatna ong nei ngekngek phot hi in ah, tu laitak bangin ah zong pen hih Magway le Mindat gamgi lam ci ni, tua lamah zong kido kikapna nasia mahmah hi ci in ah zong a genkhia om hi. Tu laitak pen galkapte in ah theihsa mah bangin ah Chin State pen amau i khahsuahna mun le mualte pen nasia takin ah galmai nawtna ong nei kik uh hi in ah, Chin State pen lakzawhna khat ong nei khit uh le pen hih Zakhai lam pen nawksuak ding cih pen amau i lungtup khat zong ahi hi. Tua ciangin ah Falam le Khalkha kikal kido kikapna panin ah a liam baite pen Surbung Vanleng kawn ah bawlna mate, nasepna nei uh hi ci in ah zong kitheikhia hi. Tu laitakin ah Falam panin ah mimal 400 tawh Khalkha lamah ong paikhia galkapte pen Cuncung khua le Duhthek khua kikal a lut laitak uh hi in ah, pawlkhat ahih leh pen Cuncung khua zong tung khin ta uh hi ci hi. Tua hi in ah tu laitakin ah Lungpi le Tialza kikal ah CNA te tawh kido kikapna pen a beisa hun in ah a nasia mahmah ahi hi. Hih kido kikapna sung bang pen a galkapte pen a za sim dektak phial bang pen a sia liam om ding hi ci in ah zong kitheikhia hi. Tua hi in ah hih kido kikapna sung pen a liam a baite pen Surbung Vanleng kawn ah bawlna a nei uh ahi hi. Tua hi in ah hih galkap 400 bang pen Khalkha lam manawh in ah ong pai zenzen uh hangin ah hih Falam Khalkha lam a manawh lian pen mi a zaval sim khawng bek hi in ah, Falam panin ah tai 10 le tai 8 na mun a om ahi Laiva khua Lamka zong pen CNA te gate cih khawng om hi in ah, tuate zong pen mimal 150 tawh a nawk toto ahi hi. A dang mi zavalte zong pen Talanza cihte mate, hih Tharu cih, hih Rihkhawdal lam zotna lamdung ah zong pen mi a 100 kim bang, a 200 kim bang pen tu laitakin ah galmai a nawt laitak uh zong ahi hi. Tua hi in ah hih Khalkha lam pan a pai galkapte ahih leh pen amau hih Falam pen hoihtakin a din zawh kik nading mate, nasepna neih zawh kik nadingin ah lampi a siansuah uh hi in ah, lampi pen hoih takin ah hong vang khin le pen Khalkha lama galtai kumpi nasemte hi ta leh a mi ngiat mahmah zong sapkikna nei dingin a gelna a neih uh na tungtawn in ah siansuahna a nei to ngekngek uh ahi hi. Tua ciangin ah Zogam lam thuthang lamah paito ding hi lehang pen ahi Kawlpi le Tedim kizopna lampi tunga om ahi Khaikam Myo gate hi ta leh Khaikam Myo khanga Taigiat gate a cihna munte pen nasia takin ah sum ngetna galkapte na nei in ah Taigiat bang phadeuh pen khauh mahmah in ah amau i ngetzah sum i piak zawh kei le pen mawtaw man bek tham lo a mipuakte mah zong pen galkap thak dingin ah lutsakna nei ding cih zah dongin ah mipite lausak warning piakna nei hi ci-in ah kithei hi. Hih tawh kisai in ah media te in ah bangci bangin ah pulakna nei uh hiam cih leh Khaikam Myo a om palik sakhan a kiphualsak galkapte Taiko gate hi ta leh mate hih a khanga Taigiat gate te ah pen khualzin gamvakte pen mawtaw khat tak ciangin ah sum pen a teng 50 kim bangin ah nasia takin ah ngetna nei uh hi ci hi. Hih tawh kisai in ah amau i ngetzah sum a pia zo lote pen mawtaw matsak, mawtaw a zuite mahmah zong pen amau i galkap dingin ah man ding cih bangin ah lausakna cih bangte zong a nei uh ahi hi. Hih tawh kisai in ah a sum nget a thuak mipi khat in a genna hi le pen Khaikam Myo a om palik Taiko gate a te bangin ah pen a kilawm lo zah dongin a sum ngetna nei in ah mawtaw khat tak ciangin ah a tawm pen teng 50 kim bang ngetna nei ahi. Tua khit tak ciangin ah a khang a paisuk lai hi leng Taigiat gate ah zong pen tua zah kim mah nei in ah amau i ngetzah a kipiak zawh kei leh a mawtaw matsak, galkap sungah lutsak, tuate hih Taigiat gate a te pen gilo thei mahmah uh hi. Tua ahih manin ah mipite zong hih Taigiat gate pen a kinawk ngam lo hi in ah a nawk ding pen haksa a kisa mahmah galkapte i gate khat zong ahi hi ci-in ah pulakna hong nei khia hi. Tua hi in ah beisa hun pek panin ah hih Taigiat gate pen a haksa mahmah hi in ah mawtaw paisuk a paitote bang a kikhak phadeuhna pen hih Taigiat gate pan zong ahi hi. Tua ciangin ah tulaitakin ah galvai tuamtuam hangin ah pen Tedim panin ah siavuan siapi khat mate galtai in ah omna hangin ah Tedim a om mipite pen kilunghimawh mahmah hi cih thu social media hong thang mahmah. Hih tawh kisai in ah a beisa hun in ah gambuaina hong om tak ciangin ah doctor pite pen hih CDM lut ding pen nasia takin ah hong khauh pai tak ciangin ah Tedim a om khangnote in ah bom na leng tawh a kap uh takteh hih siavuanpa i omna pen maw bom tawh hong kap uh tak ciangin ah ut le ut lo hi nawn lo in ah siavuanpa pen a taimang hi in ah tua zawh pen siavuan doctor Gina pen om lo hi. Ahi zongin ah a sem thak mi nih bang om hi mah leh deih bangin ah siam sam lo ahih manin ah hih bang teng tawh kum teng pai toto in ah Tonzang gal hong buai tak ciangin ah Tonzang ah a siam mahmah Doctor Ngo Zam Mung pen Tedim ah hong pai phei ci dih a Tedim ah hong sem in ah mipite in ah pen noptuam mahmah hi. Kum nih kim bang pen Tedim ah hong sem in ah mipite a dingin na tampi sem zo hi mah leh tunai gambuaina hangin ah Tedim hong lalsan mawk ta. A cian lai siavuante nih pen mipi in ah kimuang khin sam lo. Tua Doctor Mung pen Tedim ah om laite sangin ah pen kician zaw le kimuang zaw mawk ta ahih manin ah mipite a lungpatauhna pen tulaitakin ah gambuaina hangin ah pen lam paisuk paitohna diakdiak kilak ding bang hi leng India lamah kilak to ding maw, Kawlpi lamah kilak suk ding maw cih pen tua nih gel bek om in ah kilak zo mah ding hi leng zong pen lampi haksa ding, lampi pen baih pak lo hi lai maw. Tulai khualzin pen pawlkhatte ciangin ah sum kinei lo mate, lamsap tampipi bei mawk ahih manin ah paisuk paitoh ding pen haksa kisa mahmah ahih manin ah hih Tonzang a a sem Doctor Mung pen galtaina hangin ah mipite a kilungpatau tuam mahmah ahi hi. Ahi zongin ah tu-in ah Tedim kap ding tawh kisai pen kigen nawn lo phot ahih manin ah hong ciah kik kha dingin ah zong bel a kilamen hi phot in ah a lem thei bangbangin ah bel zato bel a kihong hi in ah siavuan siamahte zong bel a beisa in ah a om teng mah zong a kim lai hi in ah hih Doctor Mung hong tun tak ciangin ah siam ahih manin ah mipite in ah a kilunggulhna tungtawn in ah social media pen hong kigen ngeingai ahi hi. Tua ciangin ah Zomi National Army te in ah India gamgi dong pen gamvana nei to ahihna amau i social media tungtawn le video zaihna tungtawn in ah kitheikhia hi. Amau i Zomi National ZNA page ah bang dan in ah laisuahna hong nei uh hiam cih leh Zogam sungah mipite hamsatna thu le la tuamtuamte lunghimawhna le gam sung bitna daihna a om theih nading in ah gamgi a om khua pawlkhat vehna kinei thei hi. I Tedim Tonzang sung thupiang tuamtuamte zong kibildawh gige a, mailamah kalsuan zia ding ahi zongin ah kim le paam tawh kizop zia ding cihte zong a ngimna gelna tampi i nei to a, thungetna tawh ma hong panpih dih un ci-in ah kong cial uh hi ci-in ah Zomi National Army ten ah pulakna hong nei khia uh hi. Hih tawh kisai in ah amau i video sung bangah i et tak ciangin ah Phaltang dong va pha in ah tua khit tak ciangin ah Ciau a tui gei mahmah dong, mate a tui tung mahmah dong va pai un ah gamvahna va nei thei in ah mi pen 10 val deuh pha ding in ah kimu thei maw, amau i suahsakna tungtawn in ah. Tua hi in ah mailamah ZNA te bangci bang in ah kalsuanna hong nei to ding hiam cih pen a lunglut huai khat hong hi to in cin maw, ahi zongin ah beisa i gen dan mah in ah Zoland pan ahi zong, ZLA pan ahi zongin ah honpi khat va lut ding ahi kei buang leh galtha pen tua dinmun tawh pen a phungcing ding uh hong haksa mahmah kha leh kilawm hi. Tua ciangin ah Tonzang galvai tawh kisai in ah ahih leh pen a mipite bang pen a zanzan phial in ah galtai ahihna zong social media tung khawngah zong hong kitheikhia maw. Tua hi in ah a mipiten pen a gal kido kikapna pen kisa nuam sam lo ahih manin ah galkapte pai cih pen a taktak mate cih mawkmawk hi het lo in ah a pai takpi hi mawk ahih manin a tungkuan maw kido kikapna om ciang maw thei lo a zanzan bangin ah tai hi ci-in ah amau i a taina tungtawn ah mate video man a kizaihna tungtawn in ah kitheikhia ahi hi. Tua hi in ah hih Tonzang kikap vai tawh kisai in ah pen May kha 13 ni in ah ZRA zawhsuah Zomi in ah Tonzang kikapna khauh pai mahmah in ah tangvalte a ding thungetna phawk ni ci-in ah hih Tonzang kikapna kipan ta ahihna hong genkhia hi. Hih tawh kisai in ah hih sanggam Zo CDF Tonzang supporter te lam pan in ah bangci bangin ah laisuahna ci dih a thugenna hong neikhia uh hiam cih leh tua tu laitakin ah kidona tawh kisai pen vial cian ah drone tawh bom kikhiatna kinei hi ci-in ah hong genkhia maw. Hih a mun a mual ah pen mi sagih si pai in ah ZRA te hi kha ding hi ci-in ah hong genkhia hi. Hih pen hi kha ding cih ciang bek hi in ah ahih leh hi lo pen amau zong kawm a man tawh zaih cih bang hi khin lo mawk ahih manin ah theihcian lianna bel om lo hi. Ahi zong Tedim lam pan a paite pen ZRA te a makaih dingin a bel um huai khin khol kei maw. Ahi zong bel amau ZRA te in ah Mualkawi lam pan in ah a kap ding cih lamet huai zaw hi. Ahi zongin ah Mualkawi lam pan zong kap maw cih bel en thei lo maw. A Tonzang a te lah galtai mang hi ta ahih manin ah CDF Tonzang supporter te genna ahih leh bel vial cian ah drone kikhiat in ah tua mun pan in ah mi sagih si ci-in ah hong genkhia in ah bangci bangin ah hong genkhia hiam cih leh tuni May kha 13 ni in ah Tedim Tonzang kikal vial cian khuakim ah ukna buluhte CDF Tonzang te in ah drone tawh bom a khiatna pan ah mi sagih tungsiah si ding cih thu kiza hi. A kihona uh le a khuahek a gamtat dan uh pen ZRA te hi ding hi ci uh hi. Kawl galkapte in ah an tah ding a masasak hi ci-in ah zong kitheikhia hi ci-in ah hong genkhia uh hi. ZRA te pen gal an tah dingin ah hong masa takpi maw thei bel thei khang in ah ahi zongin ah amau pen mun le mual tel kha ahih manin ah a masa ding cih bel zaza bel kician mahmah kha in cin maw. Tua hi in ah hih kido kikapna pen vial cian a kikapna bek maw ahih kei leh Mualkawi lam pan zong luh maw cih bel en theih lianna nei tuan sam khang in ah maw. Kido kikapna bel kipan ta cih hong kitheikhia hi. Hih thu tawh kisai in ah ahih leh pen amau lam pan zong sanggam Zote zong pen cimawh mahmah ci dih a mate Tonzang khah kik leh pen a lak kik ding uh baih lo ding cih thei mawk uh ahih manin ah bangci bangin ah laisuahna hong neikhia lai hiam cih leh a gamgam mun tuamtuam a om supporter te le mipite tungah tu laitakin ah gam le minam a dingin ah sepkhop ding hun hoih mahmah laitak zong hi in ah tua i sep kei leh pen i sep nop hangin ah a hun hong tung thei kha ding hi ci-in ah hong genkhia hi. Tua hi in ah kido kikapna pen bangci bang ciangtan hong tungto ding hiam cih zong a lunglut huai khat hong hi in ci-in ah tu laitakin ah pen ZRA le SAC kipawl in ah Tonzang luh cih pen social media a dim mang hong hi ta hi. Hih tawh kisai in ah ZRA zawhsuah Zomi in ah hih vai ah pen bangci bangin ah hong genkhia hiam cih leh SAC tawh kipawl lo khatvei zong galkap khawm ngei lopi in ah tamveipi kipawl ci-in ah nong minsiasak uh a, national media dongah nong hek khin uh hi. SAC tawh kipawl cinah tamveipi nong kap ta uh a, a mi tampi na zong nuntakna bei lo inah mi tampi liam le bai inah ka om khin ta uh hi. SAC inah ong hopih den himah le galkapte va kap sese lo hanginah neutral in kiom ahih maninah kisang lo hi. Kipawl kei le ung lah kipawl ci kici den kei. A zenzen inah kipawl takpi hi le ung zong pen kisuang zenzen lo hi ung. Thudik lo a nong ngawhna uh sisan naisan tawh ka thuakna uh sah mahmah ta hi. Falamte en un, Hakhate buai lopi e. Hakhate zong buai lo hi. Bang hang ei buaibuai ding hiam cih pilna lak ding thupi hi. Falam CB khut sungah om sung mipi lungmuang tuan lo, zato sang kumpi nasem cih lah om lo kiam deuhdeuh hi. Mipi a om sunsunte kiangah thautawiten sum dongdong lai hi. Tuanzang dinmun tawh kibanginah khantoh nading themkhat zong semkhia lo uh hi. Tu laitak Falam ah mipi tawh kithuah inah galkapten sang zato le lam tuamtuamah khantoh nading nasepnate pat sawm inah nasiatakinah a hanciam laitak zong ahi hi. Tedim khuapi siat nading painah dalkhawm kawminah Tonzang khuapi ah zong gam le minam khantoh nading nasepnate nakpi takinah kineih sawm a, a kisam banginah kivaihawm ding hi. Online khawnga ciakciak ahih kei le fan dongdong cihte pawl migina lote tawh kibuai man lo a, tuate ngaihsak le buaipih nading hun zong kinei lo hi. Kawlgam Zogam ei cih ei sum kidon lel tawh kilamdang ding om lo kha ding hi ci hi. Tua hinah ama i gennop ahih leh pen tu laitakinah do kikapna hanginah galkapte tawh kipawl hi cinah nong gensiat sam uh hanginah a beisa hun pek paninah nong ngawhnate uh tawh kizawi tawninah i ettak cianginah kipawl takpi leng zong pen ko a dinginah a haksat ding om nawn lo, ka dai nading uh zong om nawn lo, a beisa ka daina teng uh zong pen sah mahmah ta bek tham lo, nong kapna uh hanginah a si a liam kitam mahmah bek tham lo, sisan mahmah zong sah mahmah ta hi. Ka kipawl phial uh zong pen ko a dinginah a poina pen om nawn lo ding hi cinah ZRA le Zawhsaw Zomi in hong genkhia hi. Tua hinah ZRA le te pen tua dinmun tawh pen amau Tonzang hong la zo phial le uh zong pen thu hong nei zo ding uh hiam? Tonzang hong la zo khin le Cikha pen galkapte zong hong pai veve kha ding maw? Amau pen a beisa hun dana hong omkhawm thei mah ding uh hiam cih pen a gen theih nai kei maw? Tua hinah mailamah galvai tawh kisai hi mawk ahih maninah khatin zo thei, khatin lel thei cih hinah gen theih khit zong om hi tuan kei maw? Ahi zong bel tua dinmun tawh i tak cianginah Tonzang pen zaza phial bang pen ZRA le te makaihna tawh SAC ten a kap hi ta mawk ahih maninah galkap tenah Tonzang pen luah kik ding dinmunah om laitak zong hinah Tonzang sung, Tonzang khuapi lian pen tung zo nai kei leh kilawm maw? Hi dan i et tak ciang Vialcian cih pen Zalui gun gei khawng hi paninah tua Vialcian paninah taiguk taisagih bangbang om to lai in cin maw? A kikah toto ahih maninah galvai a dinginah mun hoih mahmah khat zong ahi hi. Tua cianginah a tawp nadinginah PDF Zoland tenah a dalan ci ding maw, thupuak sim Tedim khuapi a teng Cherry Hotel neipa Thang Khan Dal pen SAC te tawh kipawl inah thu puak den hinah, hih tawh kisai inah ZF Zo, PDF Zoland inah warning pen thumvei bang a kipia khin ahi hi. Ahi zongin a khawl tuan lo inah thu puak veve ahih maninah May kha 11 ni inah ZF Zo le Palik Zoland tenah a kikep laitak hinah a natna gel a neih ahi zunkhum, sikhum, sikhang natnate hanginah May kha 13 ni inah hong nusia hi cinah PDF Zoland tenah laisuah khiatna May kha 13 ni inah hih Pa Thang Khan Dal sihna pen hong pholak mawk uh hi. Hih tawh kisai inah pen mawhsakna zong tampi tak bel om in cin maw? Amau i bawlsiatna, amau i vuakna painah a si hiam cih pen a luang ngah khau le bel kivel thei in cin maw? Ahi zongin a luang a piak kei mawk le bel hi bel bangci dia ngawhna mate, no i hih lup hi, no i suam lup hi cih zong om thei in cin. Ahi zong a luang a piak a phal taka PDF Zoland inah a innkuanpihte kiangah a paisak a le bel tua bel kisuan nam lo takin a bel a paisak hi kha in cin maw? Ahi zong a luang a piak kei le bel hi pen en gen theih cianna om lo. Bang hiam cih leh dalan a PDF Zoland a dinginah gal khat suak mate, thupuak sim hi mawk ta ahih maninah amau a dinginah a that phial zong pen ko ung lang bang hi cih hi ta mawk ahih maninah ei mawhsak luat theih om lo ta hi. Pa Thang Khan Dal tungah pen a PDF Zoland tenah amau i mawhpuaksak ding thu le la na thei khin uh, a theih maninah zong a man hi mawk ahih maninah hih pen a thusitna paninah a si hi kha ding hiam cih zong bel upmawhna tampi tak om maw. Hih zong bel thu le la kician lianinah amau a suahsakna va bel a natna gil, sikhum zunkhum, sikhang hanginah a si hi cinah laisuahna hong nei khia uh hi. Thu tawh kisai inah zing a thai-ah a sanggam unau tenah bangci banginah laisuahna hong nei to diam cih bel thei khang inah maw. Tua lo Zogam sung thuthang tua zah ciang hi in cinah zing a thai-ah thuthang om bangbang zong a hun zui inah gentohna nei ni inla tuni thuthang genna tua zah tawh a mansak hi ni leh. Laitaka i Tedim galvai hi taleh, Tonzang galvai hi taleh, ei Zomite sungah kimawhsakna bekbek, kimawhsakna bekbek om in, a ZRA le a panpih a gum gawp cihna zong ka hi kei a, a kilawm, a kituak dan om ka sa a. Galkap sung zong a pen Zomite tampi tak om lai hi mah. Na tel mahmah dih uh a, na khat hi leh ZRA le ten lam makai ci khawng a thugente pawl tanin galkap sungah ei Zomi Tedim kampau setset pen hon khat a 200 a 300 bang a kiom lai dih cih pen na tel dih uh maw. Ciang i lam a supporter te na i zong a lam khat a na pau hamtang pah ko pen hih galkapte tawh na kido sungun ZRA le galkapte khawng na kap muk uh a matna khat na nei uh a leh tute pen na tetti uh a thauhtha ding om ding, tute pen zang kha pah ding. ZRA le lam pan zong a gual na lel uh ciang uh a PDF Zoland te CNA te khawng na lel uh ciang uh a, PDF te khawng mawhkhial lo ding. PDF Zoland ten zong, PDF Zoland ten zong galkapte na lel uh, na lel uh ciang uh a ZRA le te peuh mawhkhiat ci danin Zomite khat le khat kimawhsaksak hun hi lo hiam, pankhop hun hi lo hiam. Tulaitaka sianggen a PDF Zoland te zong i Zomi sungah thautawi khat mah, Zomi sisan khat mah hi. Falam na nanpih pang un a, tulaitaka na kikoihpihte un a nanpih dek lo dih. Hih Malaysia om a bom mengmang pate khawng in thu gengen, thu gengen in ken Falam lam, Khalkha lamte i tawh na zong semkhawm, Malaysia zong na semkhawm, Kawlgam a Zangkong khawng a zong semkhawm maw, Mizo gam khawng zong a om khawm ing maw, mun tampi a kithuah ing. Na thei nop taktak leh, tu leh za a za hon panpih vet lo hi maw, na theih nop taktak leh ei Zomite pen hon sim maw bawl, hon neu bawl lak hamtang hi. Na theih nop taktak leh hih lai-a vom mengmang pate pawl na gen hi. Faltang lama, Faltang lama, Faltang Ciau lama Zomite hon sumung dongdong kua hiam? Tu zong na ngaihsut ding. Hih a gensiat cih nai lo, Kawlpau khawng a hih lai-a vom mengmang ka cih pate khawng Kawlpau khawng a gen nang na. Kawlpau a thu na gen ciang a maw, Zomite na mipi, na khuapi, na nu na pa, na u na nau, na khua na tuite a zuak kipah ziau na hi. Zomite khat thautawi kipawlna khat na gensiat ta leh na Zomi bup a gensiat tawh kibang hi teh. Hi uh teh maw. Tu ciangin ah na khat hi leh ZRA le teng gual lel leh PDF Zoland te mawhkhiat tu dih hi lo. Pankhop a hun. PDF Zoland ten gual lel leu cin ZRA le te dalan hi ci, ci leuleu. Dalan ci. Galkap sungah, galkap sungah ei Zomi pen tam mahmah lai hi maw. Hai lo buang. Galkap sungah Zomite tam mahmah lai. Na tukhang, na takhang in na do zong un zo kei kha lai vak hang maw. Tampi tak i ngaihsut ni. Galkapte uk ziaka, galkapte uk ziaka bangmah kithei lo hi tu ci. Galkap deih lo a va do, sang kikah thei lo, bangmah kithei lo. Galkapte uk sung le tulai a i khua um sung kua, koi la sang kikah thei lo ci ngaihsut ni. CNA te hi ta le Khalkha lamah, Falam lamah sang kikah, Falam khawngah sang kikah thei. Zogam ah koi la sang kikah thei. I ngaihsut ding kisam mahmah hi. thautawi khat le khat langpangin thu gengente ni khat ni ciangin ah no innkuan sungah, no innkuan sungah na bangkua sungah hong tun tak ciangin ah Zomite pen i taltanga i phulkhak loh muang pen a pil thei lo Zomite i hi a, i poina mahmah i Zomite sungah damdam pau a, Kawl pau a, Mizo pau a i kigensiatte pen khiam in ah i lungkim lohna amah le Zo pau mah in kici ngiatngiat le hangin ah namdangte hon theihpih hi lo hi. Lamdangte no ei Zomi sung i kitotna hon theihpih zenzen a lamdangte hon khui dih hi lo hi maw. Silhpuan sia zong gualphim kawm leng kimang leilawm, kimang leilawm cih na theih dih uh hi maw. Zomi, Zogam sungah eimau Zomite mah kipanpih diamdiam in ah a kigensia supsup om lo in ah hi leng Zogam sung pen a nuam mahmah dih hi maw. Siang sung zingvai khathawm kimang, kimang leilawm. Silhpuan sia zong gualphim kawm leng kikhui thei lai, kimang thei lawm. In Zomite khat le khat i siatna ahi zong, i phatna ahi zongin ah, koi ahi zongah thuak khawm diamdiam, zang khawm diamdiam hi leng i Zogam sungah a nuam mahmah le tun i Zomite sungah hi a supporter hi ta leu cin a Zomite sungah i poina mahmah khat pen bang hang hiam cih leh namdang pau a i kizuak suk, kizuak toh. Khat le khat i kimawhsiat suk, i kimawhkhiat toh. I mawhna mah le kimaisak, dawi zong kau zong kithum thei maw? Mihingte kithum thei lo dih maw, kitau thei lo dih hiam? Maw, dawi zong kau zong kithum thei hi. Mihingte kithum thei lo a, kimaisak zo lo dih hiam? Dawi in hon peh ciang zong a, cik in hon peh ciang zong a, va thum a, thu va ngen a, hon dam, kidam kik ci khawng zong a mi maw? Zomite sungah hih lai-a Malaysia vom mengmang pate pawl na zong Zomi langpanna, thautawi khat le khat langpanna, PDF Zoland langpanna ahi zong, ZRA le langpanna ahi zongin ah, na Facebook sungah lamdang pau in nong khah lai uh leh, no le Pasian ni khat ni ciang kimu dih hi uh teh. Ni khat ni ciangin ah na vawh bang at dih uh teh. Na bangkua sung hong tung ngeingei dih. ZRA le PDF Zoland te kitotna dih a thu gengen te ni khat ni ciang na bangkua hong tung dih. Namdang pau tawh na gen den nuang, Kawl pau tawh na gen nuang. No i Kawl pau ciangciang a thei lo, Zomi sungah Kawl pau thei lo om nawn kiang maw? Ina i kidop mahmah dih a, i thautawi khat le khat a kitotna dih thu gen, thu gengen nawn lo dih a, thungetna tawh bangci gualzawh le bangci leng tui banga i Zomi thautawite kigawm thei dih hiam? Kigawm thei kiak cih peuhmah pen bel gen thei om lo hi maw? Dawi zong kau zong kithum thei, mihingte kithum thei, kitau thei lo dih hiam cih ngaihsut huai. I kithum thei a, i kitau thei kei le dawi sanga a gilo zaw cih na hi a hi.